Saonari, liat jo tanganna i. Baoa mandokkon, ho ma di au, boruboru mangalusi, au ma di ho, baru serapa mandokkon, hita na dua, satu, dua, ya. Ho ma di au. Hita na dua, hita na dua gabe sada. Mate miki. Oke. Saonari hamu na dua, marende ma jo hamuna. Diboto hamu do ende hita na dua gabe sada kan? Diboto do kan? Justin, diboto do kan? Ndang diboto. Antong sarap ma hita mangendehon. Ya. Boana. I do kan? Oke, satu, dua, ya. Boana dahasian manang tu dia pe ho laho, nang nian ahu di lambungmu, tung satongkin pe ito. Unang tinggalhon ahu sasada ahu, holan ho di rohangki, ai holan ho di nipingki. Tung magargar pusuk buhi, holong na di rohangki, ndang na laho muba sian ho. Aut sura boi ma nian dungdungonku mulak i, surathononku ma disi isi ni rohangki. Asa tangkas diboto ho, asa tangkas dijalo ho, tung so ada hasian na asing sian ho. Ho ma di ahu, ahu ma di ho, hita na dua, hita na dua gabe sada. Oke, saonari, tiop jo tanganna i. Baoa mandokkon, ho ma di ahu, boruboru mangalusi, ahu ma di ho, baru serapa mandokkon, hita na dua, satu, dua, ya. Ho ma di ahu. Hita na dua, hita na dua gabe sada. Mate miki. Oke, betul, betul. Ahu ma di ho, ho ma di ahu, hita na dua gabe sada. Hata ni Debata sadari on mandokkon, gabe sada daging ma nasida na dua i. Alani i, naung pinadomu ni Debata, ndang jadi sirangon ni jolma. Hatamuna nangkin, ahu ma di ho, ho ma di ahu, hita na dua gabe sada. Ingkon marojahan do tu hata ni Debata sadari on. Didokkon, ala jongjong hau sitara dililiti andor marhaliang. Sai manumpak do pasupasu ni Amanta Debata, mamereng hita saluhutna dison martangiang. Jala memang, ingkon ro do udan sian ginjang, asa bornok banua tonga. Ingkon tongtong do hita girgir martangiang jala padot mangulahon tona ni Tuhanta. Nasida na dua nunga pasadahon hatana laho manjalo pasupasu na sian Debata marhite sakramen pardongansaripeon on. On ma bonsirna, on ma ombasna dapot tingkina, jumpang di bulanna di nasida na dua, laho manjalo pasupasu sian Amanta Debata marhite sakramen pardongansaripeon. Sada turiturian ma on na so tarhalupahon di bagasan bilut ni ngolu nasida. Damang dainang, haha anggi pinaribot na dihaholongi Tuhan. Holong do mula ni parsaoran. Holong do suhatsuhat ni pargaulan. Jala holong i do na gabe ojahan di bagasan parrumah tanggaon. Impola ni holong ni roha i dipatariashon tu hita di bagasan panjahaion sadari on. On ma na gabe ojahan di tongatonga ni parrumah tangga. I do na mambahen nasida gabe sada. Ia do hubege ende ni sahalak baoa tu boruboru maringkolahon holong songon on isina. Ekla every mountain, swim every ocean, just to be with you, fix what I've broken. Aha lapatanna? Hudadi dolok i, hutaripari lautan i, samudra i, asal ma rap ahu dohot ho. Tu hamuna Josten Pintu Batu dohot Frida boru Sihotang. Andorang so hot dope hamuna di pardongansaripeonmuna, parjolo ma dapothon hamuna natorasmuna mangido tangiang sian nasida. Jongjong ma natoras. Sama do sungkunonnami haradeon ni rohamuna. Boha amang, rade do hamu na gabe sitindangi di ulaon pahothon pardongansaripeon ni donganta Josten Pintubatu dohot Herfrida boru Sihotang, mangihuthon ruhutruhut na diadophon di bagasan huria Katolik na badia? Mauliate ma di siala haradeon ni rohamuna. Tu hamuna Josten Pintubatu dohot Herfrida boru Sihotang. Nunga ro hamu tu bagas joro ni Debata, ala marsangkap do hamuna laho patoguhon pardongansaripeonmuna di adopan ni Debata, di adopan ni malim, disaksihon saluhut ruas na adong nuaeng dison. Porsea do hita, Kristus do anggo na mamasumasu huhut pahothon pardongansaripeonmuna on. Asa tongtong hot hamuna di bagasan na masihaholongan. Jala boi hamuna mangulahon tohonanmuna gabe sahalak ama dohot ina. Saonari, hupangido hami, hatindangkon hamu ma sangkapmuna na ias dohot na tulus i, marhite na mangalusi sungkunsungkun nami on. Hamuna Josten Pintubatu dohot Herfrida Natalia boru Sihotang. Nunga tutu sian roha na ias jala na bulus hamuna laho paojakhon pardongansaripeonmuna on? Rade do hamu tongtong masihaholongan jala masipasangapan saleleng hamu mangolu? Rade do hamu di bagasan holong na tutu, manjangkon angka dakdanak na naeng basabasahonon ni Debata tu hamu, jala gabe ama dohot ina na daulat hamuna laho manogunogu nasida, hombar tu patik ni Kristus dohot ajaran ni huria Katolik na badia? Mauliate ma di siala haradeon ni rohamuna. Saonari di jolo ni Debata, di adopan ni malim, disaksihon saluhut ruas na adong dison, hatindangkon hamu ma padan pardongansaripeonmuna na badia i. Saonari marsidompakan ma hamuna, marsijalangan tangan ma hamuna. Di jolo ni Debata, di adopan ni malim, disaksihon saluhut ruas na adong dison, hatindangkon hamu ma padan pardongansaripeonmuna na badia i. Ahu, Josten, manjangkon ho, Herfrida, na gabe dongan saripengku, marpadan do ahu na ingkon hot rap dohot ho, di tingki parsaulian nang hasusaan, di tingki las ni roha nang arsak ni roha, haholonganku jala pasangaphonku do ho saleleng na mangolu. Ahu, Herfrida Natalia Sihotang, manjangkon ho, Josten, gabe dongan saripengku, padan do ahu na ingkon hot rap dohot ho, di tingki parsaulian nang hasusaan, di tingki las ni roha nang arsak ni roha. Haholonganku jala pasangaphonku do ho saleleng na mangolu. Sai dipatogu Tuhan i ma padan pardongansaripeon naung hinatindangkonmuna di jolona, jala sai dilehon ma tu hamuna pasupasuna naung pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma, asa sidangka ni arirang ampe di Pulo Batu, na so tupa hamu marsirang, hot ma tondimuna di jabu, Tuhan mamasumasu. Ale Debata parholong roha, pasupasu ma tintin on. I ma na naeng pasahaton nasida sama nasida, songon tanda ni holong dohot tulus ni roha nasida. Sai anggiat ma ale Tuhan holong nasida ndang marhaujungan, jala tongtong ihot nasida di padan pardongansaripeonna. Pasupasu ma ale Tuhan buku na badia, silang ni Tuhan, rosario dohot ulos on. Sai anggiat ma hatami gabe sulu di na golap jala tungkot di na landit. Silang on paingothon nasida di bagas dohot balga ni holong ni roham di nasida. Jala rosario on dipangke nasida gabe dalan nasida laho martangiang manoman haporseaon ni Maria na badia. Pasupasu ma nang ulos on, asa gabe ulos sipalas pardagingon nang partondion, maminta ganjang ni umur dohot torop ni pinompar. Sai anggiat ma ale Tuhan dipasupasu Ho nasida, ganjang umur nasida, jala pir tondi nasida, jala leleng nasida mangolu sahat tu na saur matua, marhite Kristus Tuhannami. Amen. Saonari jalo hamu jala pasahat hamu ma tintin on tu dongan saripemuna, songon tanda ni ias dohot tulus ni rohamuna. Ale Frida, jalo ma tintin on songon tanda ni holongku dohot tulus ni rohangku tu ho di bagasan goar ni Ama dohot Tondi Porbadia. Amin. Ale Josten, jalo ma tintin on tanda parpadananku dohot tulus ni rohangku di bagasan goar ni Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Jalo hamu ma buku na badia on marisi hata ni Tuhan. Anggiat di bagasan rumah tanggamuna, tongtong ringgas hamuna manangihon hata ni Tuhan i, tarlumobi mangulahon i di bagasan ngolumuna. Uju adong parsorion dohot hasusaan di bagasan rumah tanggamuna, ingot hamuna martangiang manjalo gogo sian Kristus. Jala holong ni rohamuna pe ingkon songon holong ni roha ni Kristus, na olo sumeahon diri humongkop jolma, hamu pe olo sumeahon diri humongkop dongan saripena. Jalo jala pangke hamu ma rosario on. On gabe dalan di hamuna martangiang, manoman haporseaon ni Maria na badia, ingkon barani hamuna mandokkon di bagasan rumah tanggamuna, naposo ni Tuhan i do ahu, sai saut ma tu ahu songon na nidokni. Jalo jala pangke hamu ma ulos naung pinasupasu on. Anggiat ma Debata tongtong mamasumasu hamuna. Ulos on gabe parhitean di pasupasu ni Tuhan i, maminta ma i ganjang ni umur di hamuna dohot torop ni pinompar. Jala anggiat ma penggeng saur matua hamuna, jala ingot hamuna di padanmuna naung pinasada ni Debata, ndang jadi sirangon ni jolma. Ale Debata, marhite huasom, nunga ditompa Ho nasa na adong sian na so adong hian. Dung diaturhon Ho hasiangan on sian mulana, jala ditompa Ho jolma tumiru rupam, dipasahat Ho do tu baoa i sahalak boruboru na gabe pangurupi bahen donganna na so hasirangan. Ndang dua be nasida alai nunga gabe sada daging. Jala diajarhon Ho do ale Tuhan, ia naung pinadomum ndang boi be sirangon. Ale Debata, nunga diparbadiai Ho rahutrahut ni pardongansaripeon marhite hahomion na marmulia, asa di bagasan padan pardongansaripeon, patar ma sakramen ni Kristus dohot huria i. Ale Debata, di bagasan goarmu, Marsada do baoa dohot boruboru, gabe hatopan na sumurung ni hajolmaon, i ma rumah tangga marhite pasupasum. On ma pasupasu na so sinegaan ni dosa teanteanan, jala ndang tarbaor ni aek na sumar. Tatap ma angka naposom on naung pahot padan pardongansaripeonna. Tongtong do nasida mangkirim di asi nang pangondianmu. Usehon ma parbue ni Tondi Porbadiami, asa tongtong hot holong ni rohanasida di padan pardongansaripeon i, ala ni holongmu na mian di bagasan rohanasida. Gohi ma naposom on, Heprida Natalia Sihotang, i ma nioli on, dohot holong ni roha nang dame. Sai anggiat ma ibana tongtong mangihuthon tiruan ni angka boruboru na badia, pujipujiannasida diendehon di buku na badia. Sai anggiat ma roha ni pangoli on tarihot tu parsondukna, jala dijangkon ibana gabe donganna na dos songon dirina. Sai anggiat ma didongani ibana marhite hapantunon, jala tongtong mangkaholongisa, songon holong ni Kristus sandiri na mangkaholongi huriana. Ala ni i hupangido hami tu Ho ale Tuhan. Sai anggiat ma angka naposom on tongtong mian di bagasan haporseaon, jala gabe sipangoloi di patikmu. Sai anggiat ma ganjang umur ni nasida, jala dung di tingkina muse, bongot tu parngoluan ni angka halak na badia di bagasan harajaon banua ginjang i. Marhite Kristus Tuhan. Amin. Saonari saksi manggabobi pintu. Angka dongan na hinaholongan, rap jongjong ma hita saluhutna. Nunga digohi jala diparbadiai Debata holong ni si Josten Pintubatu dohot Heprida boru Sihotang. Ala ni i huhut marningot hinadenggan dohot holong na sumurung naung jinalo nasida, tapasada ma tangiangta tu Amanta Debata. Ale Debata parasi roha, sai anggiat ma si Josten dohot si Heprida, naung dipasada di pardongansaripeon na badia on, tongtong mian di bagasan hahipason dohot las ni roha di parngoluon siganup ari. Rap ma hita mangido. Sai anggiat ma marparbue holong ni rohanasida, sai dibasabasahon ma di nasida angka anak dohot boru na tau palashon rohanasida, dohot angka pahompu na naeng pasonangkon nasida di tingki ngoluna. Sai anggiat ma marhite ulaon pamasumasuon on, mian ma las ni roha dohot pasupasu di natorasnasida, di angka tondong dohot alealenasida. Sai anggiat ma nasida saluhutna sada di bagasan panggomgomion ni Kristus, laho mangulahon tohonan nasida. Rap ma hita mangido. Suang songon i dung sidung mangan, dibuat Ibana ma panginuman, didok ma mauliate mamuji Ho, dilehon ma panginuman i tu angka siseanna, dohot didok: Jalo hamu ma, jala minum hamu ma sian on. On ma panginuman na marisi mudarhu do on, na paojakhon padan na imbaru, jala na manongtong. Na niusehon do i humongkop hamu dohot natorop, baen hasesaan ni dosa. Ulahon hamu ma i gabe parningotan di ahu. On ma pamusatan ni luhut parsaulian na hinaporseaan i. Ingot hami do ale Tuhan sitaonon ni Anakmi na mamboan hatuaon nang haheheon na marmulia dohot hananaekna tu surgo. Hupaima hami do haroro na sogot mantat hasangapon, laos husombahon hami do tu Ho pelean na pita on songon hamauliateon ni rohanami tu Ho. Hupangido hami, tatap ma pelean ni huriam on, jala parrohahon ma pelean ni Anakmu sandiri, naung padamehon hami dohot Ho. Patogar ma hami marhite daging dohot mudar na sumbadia on, laos gohi ma hami dohot Tondi Porbadia, asa gabe sada hatopan na mangolu di bagasan Kristus. Sai diparbadiai Ibana ma hami gabe sada pelean na manongtong di jolom, asa tau hami gabe panean di harajaonmu, rap dohot angka naung pinillitmu, tarlumobi Maria na badia, na so habubuhan ina ni Debata, dohot Josep oroanna i, dohot saluhut halak na badia, na tongtong mandongani dohot mangurupi hami. Rap dohot Paus nami Fransiskus, dohot Uskup nami Kornelius, dohot sude uskup, malim, diakon, dohot sude parhalado ni huriam, dohot sandok bangso haholonganmu. Tangihon ma angka pangidoan ni ruasmu naung niarahonmu marpungu di jolom. Ale Amang na sumbasa, asi ma roham, pasada ma di bagasan habasaonmu sude anakmu na marserak di liat tano on. Tuhan i do mandasdasi hita marhite sian hatana, laos mangajari hita marhite sian panuturion ni hadebataonna. I do alana, umbaen na barani hita mangendehon. Tuhan i ma mandongani hamu tongtong. Anak beru-beru ni Debata. Ida ma Anak beru-beru ni Debata na mamboan dosa ni portibi on. Martua ma hita na niarahon tu haroan ni beru-beru i. Pamatang ni Kristus. Amin. Pamatang dohot mudar ni Kristus. Pamatang dohot mudar ni Kristus. Tuhan, nunga parsidohot hami di partamueon na pinatupam. Hupangido hami sai anggiat ma nasida naung pinasada marhite sakramen pardongansaripeon, tongtong marsihohot rohana dompak Ho, jala patariashon goarMu tu sude jolma, marhite Kristus Tuhannami. Tapaundusi ma junjungta laho manjalo pasupasu sian Tuhan i. Taalusi annon dohot amen. Sai anggiat ma Debata Ama pargogo na so hatudosan mangaramoti hamu di bagasan holong dohot hasadaon, asa dame ni Kristus mamian di bagasan dirimuna nang di tonga ni bagasmuna. Amen. Sai anggiat ma hamu dipasupasu Debata, dapotan parsaulian sian angka aleale nang tondong, jala marparsaoran na denggan tu sude jolma. Amen. Sai anggiat ma hamu gabe sitindangi ni holong ni Debata di tano on, Jala parroha na uli basa ma hamu tu angka na marsitaonon dohot na marhahurangan, asa haduan mardongan mauliate, ditomutomu nasida hamu di inganan ni Debata na manongtong. Amen. Tuhan i mandongani hamuna. Mardame ma hita mulak mardongan pasupasu ni Tuhan i. Ai nunga sun be ulaonta. Debata na sun hinagogo i ma mamasumasu hita. Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Amen. Disi do acara on asa paranak dohot parboru, asa mandok hata ma tu jolo. Pinadon tu hamu hasuhuton.